Cilindro iseo, multipuntos, el R6, voy a intentar su apertura. Ganzúa de las que me ha regalado Hunter. Esta es un poquito... se la ajusta bien el mango, esa con plata ellas un poco. Haya dado el falso colocado. A ver si lo veis bien. Ahí ha entrado otro. Y a ver si tocando el último lo abro. Ahí está abierto. Bueno, pues el cilindro la verdad es que se abstrae. Se abre de 40.000 maneras. Una vez es muy rápido y otra muy lento, con falso colocado, sin falso colocado. La verdad es que interesante de piquear por lo menos. Un saludo a todos y espero que os haya gustado. Bueno, vamos a por otro cilindro a ver cuál cojo ahora. El MCM. Vale, ese mismo.